Bi driibshtee Hans Labatsch packt aus. Ij wü nimmer buddern. Ij wü mer kan mehr blosn lossn. Ij wü kane Fudner mehr sehn. Ij pack's nimmer. Die beidl narrischn Weiber. Ij hab endgültig die Nasn voll von der Heiselbudderei, von die Blosengel, von dem verhurten Fabriksex. Ij wü widder a stinknormaler Hackler sei, der von der Früh bis auf Nacht buddeln und rucheln derf wie a bravs Arbeitspferd. Und net 8 Stund täglich Dutzende Firmendussis wetzen muss, bis ener die Bichsn raucht, oder mich stundenlang an lutschen lassen muss, bis mein Nudelkopf ausschaut wie a knallroter Paradeiser. Na, ij wü kane Sexbantschel mehr. Ij bin gschlaucht und ausbrennt. Ij scheiß auf die Liebeslust, die ewig fickrigen Bürohaserl und die dauerrolligen Fließbandelkatzen. Sollen sich an andern Muschitröster suchen oder sich die Beate Uhse-Gurken eiführen. Mir is des blunzen wurscht. Müssen se befriedigen. Bei mir haben se auf jeden Fall den Schlauch. Mein Beidl geht in Ruhestand. An a Sexmaschin will sein Lebensabend genießen. Und nächstes Jahr im Mai, wenn wieder Betriebsausflug is, kennen mir die stiergeilen Weiber fest am Arsch lecken. Ja, da schau ich mir nämlich mit die firmenfrommen und sittenstrengen Kollegen und Kolleginnen die Burgen und Kirchen an und net wie seinerzeit die Fudlöcher und Blasgoscherl unserer Betriebshurner am Rücksitz im agsperrten Reisebus. Ja, ja, da werden schön schauen nächstes Jahr die Fließbanddamen und die Bürofräuleins, was für a kulturinteressierter Mensch ich sei kann. Und jeden verführerischen Lustblick werd ich mannhaft aus dem Weg gehen. Ich weiß net, was mit mir los is, aber irgendwie passt diese radikale Weiberverweigerung gar nicht zu mir. Bin ich vielleicht impotent? Oder hab ich Angst, dass ich mer nimmer stehn kennt? Blödsinn! Wie jeden Tag in der Früh hab ich heut wieder an Batzen Wassersteifen gehabt. Und tagsüber wie eh und je mein steinharten Dauersteifen. Ja, warum ich heut an Harten gehabt hab in der Fabrik, frag ich mich stirnrunzelnd und voller Selbstzweifel. Is mir a großes Rätsel. Weil eins is gewiss: Geil auf a Fud war ich den ganzen Tag net. Bin ich gar auf dem Weg, bachen zu werden? Himmel, Arsch und Zwirn, ich will kein warmer Bruder werden, nein! Bevor ich des wier, kastrier ich mich selber. Schneid ich mir eigenhändig des Eiersackel an. Weil lieber bin ich a Betriebsochs als a geharzter Hackler. Verdammt, ich muss wissen, ob ich noch a Mann bin oder net. Der Gedanke, homosexuell zu sein, quält mich derartig, dass dagegen Zahnweh. A Labsal is, verschissen einmal! Ich will net am Karlsplatzheisel Strichbuam buddern oder mir an blasn lassen von die alten Schneebrunzer. Ich will wieder a ganz normaler Firmenstier sein. Ich bin ja so froh, dass wir morgen in der Bude die Weihnachtsfeier haben und ich mich bis spät in die Nacht heterosexuell prüfen kann. Ich kann's gar net erwarten. Ich tät mir die Haxen ausfreien, wenn mir morgen der Beidl nur bei die Kolleginnen steht. Hoffentlich!